Này mamia makaramdı. Mamia kıya du. Bu ve mamia uğuya ve maşı ve mamia bau du kıya kalındı. Baba kamanıyor. De kaş kemela kepten çünkü. De umbal kaş de umbale umbale cian nengke mati. Ôi thằng gần đừng đá. Homo sir. Homo angni dada ande. Homo angni dada. Ang homo sih hono mohor kono ande. Homo. Namku hono rogi kene homo sih ande de mohor kono. Na? Homo dada ko. Nang ma bustu ladang. Dikhe urlai. Mimi. Mimi bisa. Mini mimi. Mimi agak. Tato गारि फैयो. आयौ गनाय मोन्दों मिमि. गबोबाय थायो साला. जों बेरायदों ना. गारि फैयो लासै थाबाय बाव हाद्रि दङ. लासै थाबाय हाद्रि गफङो. नोंसिनि आबैनि न'आ अबे? आबैनि न'आ? बेलाय सोरनि न'? बेनि बे? आनै सिमिनि? आनै सिमि आनै थिनानि? बिथिं थाङाना ओरै थांगोन. ओरै थांगोन. बेजोंबो थांजायो. बेजोंबो थांजायो आरो ओमफ्राय जों नैबेजोंसो थांगोन. बेजोंसो थांगोन ना? फैद'. ओमफ्राय बिमा दं. थाथों. बे बाथौ सिमियाव थादोंमोन. थाथों दाहाय नुगोन बेखौ दा.